Amigos, así suena su lavadora cuando está centrifugando. Fíjense lo que pasa con esta. Amigos, su lavadora les hace esto cuando está centrifugando. Yo les digo cómo repararlo. Fíjense, vamos a cambiarle los amortiguadores para que vean que es bien facilito. Cualquier persona lo puede hacer. Vénganse, vamos para acá. Vamos a empezar. Aquí tenemos nuestros amortiguadores. ¿Qué es lo que vamos a hacer? Aquí en nuestra lavadora, miren, lo único que vamos a hacer va a ser quitar estos dos tornillitos. Vamos a quitarlos. Aquí ya vamos a tener nosotros así de rápido acceso a los amortiguadores de mi lavadora. ¿Por qué? Porque muy probablemente ya están dañados. Por eso nos hace todo ese ruido cuando está centrifugando. Levantamos la tapita. Levantamos la tapita, quitamos los dos y vénganse de aquí. Vénganse de aquí como si ustedes fueran mis ayudantes. Así van a estar aprendiendo, Mira, entra por acá para que cheques qué es lo único que vamos a desconectar. Si se ve, vamos a quitar esta manguerita que es la del persostato y vamos a quitar el arnés que lleva la tarjeta. Ahí está, así mismo vuelven a entrar. Y aquí yo ya quito la tapa de la... Amigos, ahora sí, fíjense, ahora sí que aquí ya tenemos acceso a los 4 amortiguadores de nuestra lavadora. ¿Cómo los vamos a quitar y cómo los vamos a pedir? Fíjense, tócate aquí. Fíjense, aquí está uno de los amortiguadores de mi lavadora. Mi lavadora lleva 4 soportes. Fíjense, lo levantamos, damos ese golpecito y aquí jalamos hacia atrás. Y ahí está, miren. Ahí ya sacamos esta pieza. Ahí lo dejamos caer y voy a empujar mi lavadora hacia atrás. Ahí está. Aquí ya tenemos el primero. Aquí está nuestro primer amortiguador. Fíjense cómo lo vamos a pedir. No lo podemos llevar así. Yo les recomiendo que se lo lleven así a donde venden refacciones de lavadoras y lo pidan por la marca de su lavadora y por el modelo. Aquí está. Así van a estar. Cuando vayan les van a dar los 4. ¿Por qué? Porque no los venden sueltos. Estos son los 4. Es el juego de amortiguadores que les van a dar. Y también les van a dar estos soportes. También les van a dar estos soportes que son los que llevamos aquí. ¿Cómo los vamos a poner? Fíjense, amigos, son diferentes. Son diferentes. Vamos a verlos aquí. Chéquense. Nuestros amortiguadores, hay unos que van adelante y unos que van atrás. ¿Cómo podemos saber? Aquí está. Los amortiguadores que van atrás, los que van en esta parte, los que van en esta parte, los que van aquí son estos, miren. Estos que soportan más carga. Como podemos ver, aquí tienen más vueltas y es un poquito más grande. Es un poquito más grande el amortiguador y tiene más vueltas. Ahí está. Estos son los que van atrás y estos son los dos que van en la parte delantera de nuestra lavadora. Fíjense cómo vamos a poner, Vamos a poner el primero. Yo les recomiendo que vayan poniendo de uno por uno. Este es de los de adelante. Ahora vamos a inclinar y fíjense aquí. Fíjense aquí. Ahí tenemos un agujerito. Es por donde debe de entrar. Es por donde debe entrar el amortiguador. Fíjate ahí. Ahí está. Este es de los nuevos. Ahí está adentro. Levantamos y vamos a hacer esto. Fíjense. Ahí está. Aquí se va a poner un poquito duro, pero ahí está. Ya cambiamos. Ahí ya cambiamos el primero. Vamos a hacer esto con los 4 y la vamos a probar. Vamos a cambiarlos. Vamos a cambiar el otro de adelante. ¿No? Vamos a bloquearlo. Aquí está. ¿Cuál es de los de adelante? Este es de los de adelante. Sacamos el de antes y ponemos el nuevo. Vamos a poner este nuevecito también. Metemos por aquí. Ahí está. Ahorita lo vamos a calar, amigos. Vamos a ver si es cierto que ahí queda.
está. Vamos a cambiar los de atrás, fíjense. Volvemos. ¿Cómo son los de atrás? Vamos a ver si estos son igual, así que estos. Cortamos. Damos un toquecito. Media vuelta. Y ahí sale. Cayó. Amigos, hay que ir cambiando de uno por uno para que no se les vaya a caer toda la tina. Ahí está. Sacamos ese y ahí va el nuevo. Lo recargamos, fíjense, lo podemos recargar así. Podemos recargar. Ya traemos el que va aquí. Ahí está. Y vamos por el último. El último. Ahorita se viene la prueba de fuego. Probarlo a ver si quedó. Ahí está. Sacamos. Vamos a ver. Amigos, fíjense cuánto tiempo me estoy tardando, El video está hecho así corridito para que ustedes vean cuánto tiempo se pueden tardar en hacerlo también. Que es algo sencillito. Ahí está. Vamos por aquí y ahí está. Ahí ya terminamos de cambiar los amortiguadores. Está. Ahora sí vamos a ponerle su tapita y vamos a probar. Ponerle su tapita. Vamos a ponerle su arnés, véanse para acá. Y el sensor. Así, vámonos, ahí está. Ponemos otra vez unos tornillitos y lo vamos a probar, Ahí está, ahora sí vamos a probarla. Ahí está empezando a agarrar vuelo, mira. Ahí está. Ahí se oye parejito. Vamos a dejarla otra vez que vuelva a agarrar más fuerza a ver qué hace. Amigos, desde aquí ya es mucha la diferencia. Fíjense, no se mueve esta cajita. Ahí está, amigos. Ahí está, amigos. Ahí está empezando a agarrar más vuelo. Ahí está, amigos, así quedó. Fíjense cómo estaba y cómo está la diferencia ahora. Amigos, apóyenme compartiendo el video, denle like, déjenme un saludo, su amigo Daniel Coronado.